Lailun thuthang a rak ngaitu nan zaten Christmas cibai kan lo buk. Pathian hnen ihsin a rami hnangam daihnak nan hnenah thleng hram seh. Tuini hi December ni 1, 2025, tlawngkai ni khat zinglam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan rak nei ding. Thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha peng Ruan khua ralhrang in bom an thlak. Chinram doawknak dinhmun. NUG in Doctor Sasa a suahnak san. Sakai le Wallep peng ah ralhrang raltlan mi 10 an that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Hakha peng Ruan khua ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh Hakha peng Ruan khua khuasung ah November ni 29 zanlam nai 1 hrawng ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum hnih rori bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pali a siat tiin khuasung mipi pawl cu November ni 30 sun ah an sim. Ruan khua khuasung mi pakhat ih a sim dan vek a si le zanlam nai 1 hrawng ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum li bom an thlak. Ralhrang pawl ih bom thlakmi ruangah tualsung mipi umnak inn pali a siat. Pathian kilhimnak in bom thlaknak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ah cu kan um lo. Ralhrang pawl in a ṭum khatnak bom in thlak ihsin khuasung mipi pawl cu khuasung ah um ngam nawn loin hmun dang ah ral kan tlan. Ralhrang pawl bom in thlakmi ah nunnak liamtu le hriamhma ah cu kan um lo, tiah Ruan khua khuasung mi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl cun a liamcia November ni 14 sun khalah Chin ramkulh Hakha peng Ruan khua khua ah raldonak vanzam thawn bom a rak thlak. Cuih ṭum khalah tualsung mipi umnak inn siatmi a um. Mipi hriamhma le nunnak liamtu cu an rak um lo. Cuih ni ihsin thawk khuasung mipi pawl cu sun lawngah khuasung ah an um ngam. Zanlam thim zong cun hramlak ah beunak hawl in ral an tlan ṭheu, tiah khuaveng hnen pawl cun an sim. Hi thu ah khuasung mi pakhat cun ralhrang pawl kan khuasung ih bom in thlak hi tu cun a ṭum thumnak a si thlang. Ralhrang pawl in a ṭum khatnak vanzam thawn bom in thlak ihsin khuasung mipi pawl cu sun lawngah khuasung kan lut ngam. Zanlam hnu cun hramlak ih deuthlam kan suahmi ah kan riak ṭheu, tiah Ruan khua khuasung mi pakhat cun a sim. Ruan khua khua hi Hakha thawn peng 35 tluk hlatnak ih ummi a si ih khuasung minung malte lawng umnak khuate pakhat a si. Ruan khua khua ah cun beunak hawl in raltlantu hrekkhat khal an um, tiah khuaveng hnen pawl cun an sim. Chinram doawknak dinhmun. Chin ramkulh sungah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu puarthau zetin hmunram nor ih ralhmai an sial ruangah Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang kawngsil sung officer telin ralhrang tamzet an thenfai thei vekin doawknak sungah Chin dothlengnak sualtu sungin ram le miphun hrang ih nunnak petu khal kan um ve, tiah Chin dothlengnak sualtu pawl kom pakhat a simi CDF CDMC in cun November ni 30 sun ah thusuah an tuah. CDF CDMC in an thusuahmi sungah cun thuneihnak latu ralhrang pawl cu Chin ramkulh saklam Tidim khuapi lam an pan ih 2005 kum May le October thla cem zawng ih hmunram nor in an suak thawk. A liamcia May thla ihsin August thla sung tiang Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sial thazaang mipum 800 hnak ih mal lo pawl cu Chin dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap le Operation Hmunram pakhat ih hnaṭuanpi pawl thawn nasa takin ralhrang doawknak kan rak fehpi. Cuih ṭum ih ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang minung tamzet kan thenfai thei vekin ralhrang pawl ihsin ralthuam tamzet kan laksak ngah. Cuvekin kan ih dothlengnak sualtu sungin minung 12 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an rak pe. Doawknak sungah hriamhma ah khal kan um. Asinain thuneihnak latu ralhrang pawl cu dungsip lan duh loin Chin ramkulh luhnak thawn peng 5 tluk hlatnak ah umhmun khuar in thazaang khal an bet aw. Cuih tlunah a liamcia October thla cem zawng ihsin ralhrang pawl cu Chin ramkulh Tidim khuapi sungah helicopter thawn ṭum tamzet ralhrang thazaang an bet aw. November thla lai lam ihsin khan Chin ramkulh luhnak Khaikham in Taingen lam panin hmunram an hong nor thawk. Cuih hnu rei lo tiah Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam panin ralhrang pawl hmunram an nor lala. Cuih tlunah Sakai ramṭhen Kali thlang lam in Chin ramkulh Falam peng Uibula ah, Uibula ihsin ralhrang pawl cu Falam khuapi lamah hmunram an nor. Cutin ralhrang pawl cu Chin ram hmun tinkim rori hmunram an nor ruangah Chin dothlengnak sualtu pawl dinhmun in hmun khat ah komkhawm aw in ralhrang doawknak kan fehpi thei lo. Kan hmunram ciar ih ralhrang doawknak kan fehpi ruangah ralhrang thazaang thawn van tahṭhim tikah kan ralkap thazaang kan tluk tlang aw lo zet. Ralhrang doawknak kan fehpimi khalah harsatnak kan tong. Ralkap thazaang kan tluk tlang awk lo ruangah kan control cianak hmunram hrekkhat khal ralhrang pawl in laksak phahphah thlang. Chin ram hmun tinkim rori ralhrang doawknak kan fehpi ruangah kan ih Chin dothlengnak sualtu lam ralkap thazaang kan daih aw lo zet. Curuangah kan controlnak hmunram kan sum vivonak a si timi mipi pawl hnenah kan lo theihter duh. Taingen lam ihsin hmunram nor ralhrang kan rak domi ah ralhrang kawngsil sungin Commander Hla Myo Thun telin ralhrang tamzet kan thenfai thei nain Kannih Chin dothlengnak sualtu sungin Chinland Council sungtel minung pasarih pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Tuihsun ni tiang rampi zalennak hrang ruatin ralhrang kan do. Hmailam ruahsannak, kan tumtahmi kan summang, dothlengnak sualtu pawl ih kan thutiam kammi parah ding hngetin hmunram nor ralhrang pawl cu kan thazaang, kan thiamnak le kan thil ti theinak hmuahhmuah suah in kan do. Chinram pantu ralhrang pawl kan thlah zalen tum lo. Pehzom in ralhrang dovawknak kan fehpi vivo ding ti khal dunglam ihsin in bawmtu mipi pawl hnenah kan lo theihter duh. Ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ram le miphun hrang ih nunnak liamtu kan paralṭha innsang pawl hnen khalah kan riahsiatnak kan langter duh. A tangsun Chin dothlengnak sualtu pawl cun pehzom in ralhrang dovawknak kan run fehpi vivo ding a si, tiah Chin dothlengnak sualtu pawl kom pakhat a simi Chinland Council sungtel CDF Siyin cun an thusuahmi sungah an langter. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang pawl cu Tidim, Falam le Kankaw peng ih an rat domi ah ralhrang council sung ih minung 150 hrawng kan thianfai thei, tiah Chinland Council kut hnuai ih Defence Ministry hmunpi lam cun an sim. Cuvekin puarthau zetin hmunram nor ralhrang pawl rat do ruprotu Chin Brotherhood pawl khal in ralhrang hmunkhuarnak Chin ramkulh Tidim peng sung ih Kanadi tlang cu a liamcia November ni 18 sun ah ralhrang kut sung ih an rat lak thei vekin Tidim khuapi luhnak ih ralhrang hmunkhuarnak khal November ni 27 sun ah ralhrang kut sung ih felfai tein an la thei. Cuih ralhrang camp lak dovawknak an fehpimi ah ralhrang nungnai minung pahnih an kaih thei vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tamzet an laksak ngah. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Chin ramkulh sung ih an sunzomi hmunram le khuapi an laksal theinak dingah nasa takin operation an fehpi vekin Chin ramkulh thlanglam khalah siseh, Chin le Makui ramri pehtlaihawknak khalah nasa takin ralhrang dovawknak an fehpi. NUG in Dr. Sasa a suahnak san. National Unity Government, NUG, a cozah ihsin hnaṭuan suak Dr. Sasa cu tufang ah Myanmar ram thu thawn pehpar aw in hnaṭuan ropi a ṭuan lai. Remdaihnak le Federal Democracy timi Institute of Peace and Federal Democracy, IPFD timi pawlkom din in America ram ah official in pawlkom an dinmi a hotu a si. Hi thu ah Dr. Sasa cun National Unity Government, NUG, thleng danglamnak hnaṭuannak sung ka tel peh vivo a si le kan tumtahnak hnaṭuan ka hlensuak thei lo ding. Curuangah NUG a cozah ihsin hnaṭuan ka colhnak a si. Thuneihnak latu Myanmar ralhrang pawl kan cimih theinak dingah cun a pakhatnak ah resource timi a thupi bik. Resource timi fumfei kan neih thei lo a si le dothlengnak kan sualmi kan hlawhtling lo ding. Pehzom in ke kan kar thei nawn lo ding. Leitlun rampi theihpimi kan si theinak ding, leitlun ram tin hnen ihsin bomnak kan ngah theinak dingah cun official rori hna kan ṭuan a ṭul ruangah hi pawlkom pathum kan dinnak a si. Hi pawlkom hin Myanmar ram sung dothlengnak sualtu pawl hrangah hlawknak tumpi a si ding tiin ruahsannak kan nei. Tufang ah America ram ah official in pawlkom dinmi pathum pawl tla cu ram sungah cozah hnenah hmapung kan ṭin zo. IPFD pawlkom dinhmun in a zalenmi hmunram sung mipi pawl an thazaang a cah sinsin theinak ding, Governor Institute, leitlun ram tin ih theihpimi le cohlannak, Advocacy and Lobby Institute le dothlengnak sualtu pawl an thazaang a cah theinak ding, dothlengnak sualtu pawl in thazaang an ngah theinak ding, Finance and Business Institute tiin pawlkom din in hmalaknak nei in hmai kan fehpi rero lai. Hi pawlkom pathum kan dinmi pawl hi a zalennak hmunram ah thazaang a cah sinsin theinak ding, leitlun ram tin le a zalenmi hmunram ih mipi khatlam zongah pehtlaihawknak a ṭhat theinak ding lilawn pakhat vek a si, tiah National Unity Government, NUG, sin a suahnak thu ah Dr. Sasa cun a tlunlam vekin a sim. Dr. Sasa ih hohami IPFD ah hin Chin ramkulh Matupi Chin mino, America ram sung ih sumdawn hnaṭuan nei sang a simi Rom Thalup cu tufang ah Chairman dinhmun in ṭuanvo a la ih Vanlalian cu Secretary dinhmun in tufang ah ṭuanvo a la rero lai tiah theih a si. IPFD sungah Chairman dinhmun in ṭuanvo la rero laitu Rom Thalup tla cu America a cozah ram ah inn le lo sumhram phumnak le investment firm sumdawnnak ih CEO ṭuan in millionaire rori a si. Rom Thalup hi Chin ramkulh Matupi Chinmi a si ih Thalup Holding hnaṭuan cu a kum 17 sin a rak fehpi thok tiah a thuhla zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Dr. Sasa cu NUG a cozah ah leitlun ram tin pehtlaihnak hmunpi Union Minister dinhmun in ṭuanvo a la nain a liamcia September thla ah khan NUG sin bannak ca a rak theh lut. Sakai le Wetlet peng ah ralhrang in raltlan mi 10 an that. Sakai ramṭhen Sakai le Wetlet ramri pehtlaihawknak ah Saṭawng khuapi kiang ih hmun pakhat ah ralhrang pawl in zohmawi lo zet ih raltlan an thahmi pawl ruak kan hmu, tiah hmunram um thuthang cu November ni 30 zanlam ah an sim. Dothlengnak sualtu sung ih tel nunau pakhat ih a sim dan vek a si le Sakai le Wetlet ramri Saṭawng khuapi luhnak signboard kiang Sakai le Suibu motor lamzinpi pehtlaihawknak tingchawng li lawn hnuai ah ralhrang pawl in an thahmi raltlan ruak 10 kan hmuh vekin Hlahtaw, Yuadaw le Tamakung khua khalah raltlan an thahmi pawl ih ruak kan hmu. Ralhrang pawl cun zohmawi lo zetin Beunak Hall raltlan minung 10 an that. Ralhrang pawl in tualsung mipi an thahmi minung 10 sungah nunau minung pahnih an tel. Ralhrang kutthlaknak ih nunnak liamtu pawl tla cu Yuadaw khuasungmi nunau pakhat, Making khuami nunau pakhat, Hlahtaw khuami mipa minung pahnih le tlunlam Saṭawng khuapi luhnak tiva ih an hlommi mipa minung panga, khuahmin theih hrih lomi mipa minung pahnih tiin an zaten raltlan minung 10 an that. Saṭawng khuapi luhnak ih an thahmi pawl hi Mizo vek an si ti kan thei fiang lo nain ralphawi an kai hnu Saṭawng khuapi luhnak an thlen zawngah ralhrang pawl cun ti hrim rori in meithal thawn an kah thammi a si ding tiin kan zum. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Sakai le Suibu lamzin, Wanle peng pawl an control thluh theinak dingah ralhrang thazaang 1000 tin pawlkom pali hnakin mal lo ah an ṭhen aw ih khuatin lut suak in hmunram an nor. Irrawaddy ramṭhen ah ralhrang thazaang mipum 300 thawn ralhmai hmun khat, Wanle nitlaknak Mumiyu lamah thazaang mipum 300 thawn ralhmai hmun khat, Sakai le Suibu lamah thazaang mipum 200 thawn ralhmai hmun khat tiin khuatin lut suak in hmunram an nor. Cuih ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi an that. Duhtawk in mipi ralphaw ah an kai. Tualsung mipi umnak inn an urkangsak. Ralhrang pawl cun khuakulh tlun ih tualsung mipi umnak inn pawl an urkang vekin ralphaw ah mipi an kai. November ni 3 ihsin November ni 30 sun tiang tualsung mipi minung 80 tlun an kai ih cuih sungah mipa minung 40 tlun pawl cu lo thei loin ralkap hna an ṭuanter. Ralkap training an kaiter hnuah ralhmai an kuat tiah kan thei. Wanle peng sungah hin khuate 170 tlun a um ih ralhrang pawl in lo thei lo ih thuneihnak an lak kum 4 luan sungah mawhnak nei lo tualsung mipi umnak inn duhtawk in urkang vivo ruangah mipi minung 1000 tlun pawl in umnak ding inn an nei nawn lo. Cuvekin raltlannak hmun ihsin inn lam tlung ngam hrih lo raltlan minung 50,000 tlun a um hrih lai tiah Beunak Hall raltlantu pawl hnen ih bomnak petu pawl in an sim tiin dothlengnak sualtu sung ih tel nunau pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.